Idup kaidupang antuk dasar manah suci. Sikiang ragané. Nyegjegang warisan leluhur sami. Mabalék sumpah ring manah soang-soang. Om Swastiastu. Ratu Ida Dané para pamiarsa YouTube sané dahat wangiang titiang. Titiang pinaka angga panyuluh basa Bali Provinsi Bali ring Kota Denpasar. Ring galah sané becik puniki, titiang jagi ngiringang Ratu Ida Dané jagi maosang indik sapunapi tata cara ngwacén puisi Bali modern. Ida Dané para pamiarsa sané wangiang titiang, sakadi sampun kauningin, puisi Bali anyar punika embas saking adaptasi puisi modern ring Barat utawi Eropa. Puisi Bali anyar doh mabinayan ring kawéntenan puisi Bali Purwa. Puisi Bali anyar punika wangunnyané nénten kabanda antuk uger-uger sakadi guru lagu, guru dingdung, miwah pada lingsa. Sané mangkin, sapunapi tata cara ngwacén puisi Bali modern utawi puisi Bali anyar punika? Ngwacén puisi Bali anyar nénten ja pateh sakadi ngwacén sesuratan biasa. Santukan puisi punika mapaiketan sareng wirama miwah bait, wénten taler lirik. Sadurung ngwacén puisi, mangdané kauningin dumun uger-uger sané patut resepang ritatkala ngwacén puisi Bali anyar. Punika wénten papat sané patut kauratiang ritatkala ngwacén puisi Bali anyar. Wénten wirasa, wirama, wiraga, wénten taler wates lengkara. Kapertama, wirasa. Wirasa utawi interpretasi. Pinih riin sadurungé ngwacén, patut resepang dumun suksman, wirasan utawi unteng pikayunan ring puisi sané jagi kawacén. Napiké puisi punika madaging indik kalulutan, kasangsaran, utawi sané tiosan. Yéning nénten tatas uning ring suksman puisiné punika, sinah pacang sukil ritatkala ngwetuang rasa. Kénten taler, napi daging puisi punika sinah nénten prasida kauningin olih sang sané mirengang. Sané mangkin, puniki wénten imba ngwacén puisi Bali anyar sané kabaktayang olih Luh Yesi Chandrika. Durus piarsaya. Basa Bali olih Suntari PR. Ten uning titiang ring krananipun. Suksman titiangé sakadi kategul baan benang sutra. Ngranjing manyusup tulang ngantos ka sumsum. Sané dados bagian awak titiang. Sareng maurip saking ayunan nyantos keling. Seduking ngipi mamanah tur ngamedalang rasa ring sajeroning basa ibu. Manah titiang sampun kelih antuk cayané. Keborbor suksman titiangé antuk cayané. Titiang manggihin pribadin titiangé. Ida dané sané wangiang titiang, saking imba iwau kacihnayang indik wirasa sané prasida metu sangkaning sang sané ngwacén puisi. Sang sané ngwacén puisi sampun tatas uning indik daging suksman puisi sané kabaktayang. Indayang ngeninin napi iwau puisi sané kawacén? Inggih patut ngeninin indik rasa tresna ring kawéntenan basa Bali pinaka basa ibu. Kaping kalih, wirama. Wirama utawi olah vokal. Yéning sampun tatas uning ring wirasan puisi sané kawacén, patut anutang mangkin ring wiraman suara ritatkala ngwacén. Ngwacén puisi patut nganutin tempo, intonasi, miwah artikulasi. Tempo punika mapaiketan ring ngolah suara. Ring sapunapi banban, ring sapunapi cepet, taler ring sapunapi masandekan. Intonasi punika mapaiketan ring sapunapi suara keras, ring sapunapi suara alon, nganutin pangerasan ring puisi sané kawacén. Artikulasi mapaiketan sareng ngucapang kruna ring puisi. Mangda jakti-jakti tatas nénten saru-saru gremeng. Mangdané nénten iwang panampén ring sang sané mirengang. Santukan sangkaning sang sané ngwacén nénten tatas ngucapang kruna lengkara ring puisiné. Inggih, sané mangkin durus piarsayang malih imba puisi sané kabaktayang olih Luh Yesi Cantika. Seduking ngipi mamanah tur ngamedalang rasa ring sajeroning basa ibu. Manah titiangé sampun kelih antuk cayané. Keborbor suksman titiangé antuk cayané. Titiang manggihin pribadin titiangé. Titiang magubugan ring masyarakat, terus masemetonan sareng sawitra. Baktin titiang ring rerama nénten ja kirang. Asih kinasihan sareng alit-alité. Sané encén kirang terang kapikayun. Titiang nyelipang raos anyar. Anggén titiang payas sané cocok ring kala puniki. Mamanggih rupanipun ngenyagang manah. Saking imba iwau kacihnayang sapunapi tata cara ngolah suara risampuné uning indik suksman puisi sané kabaktayang. Irika sinah sampun wénten tata cara ngolah suara. Ring dija patutné banban, ring dija patutné masuara keras. Rikala punapi patut cepet, naler rikala napi patut masandekan. Indiké punika ngranjing ring wirama. Kaping tiga, wiraga. Wiraga utawi semita, raras, gerak tubuh. Rikala ngwacén puisi, semita miwah wiragané patut anutang ring wiraman suara miwah ring wirasan puisi sané kawacén. Yéning suksman puisiné indik kasangsaran, patut wiraman suara, semita miwah wiragannyané mangda anut sakadi anak kasangsaran. Yéning sampun asapunika, sinah prasida pepacan puisiné pangus, lengut tur nglangenin. Yéning selehin ring imba iwau, punika sampun becik pisan. Riantukan sampun sinah semita raras wiraga utawi gerak tubuh sang sané ngwacén puisi nyihnayang indik rasa tresna ring kawéntenan basa Bali. Semita dané sampun anut ring wirasan puisi sané kawacén. Kaping pat, wates lengkara. Mangdané jakti tetuek bebaosan utawi unteng pikayunan sané wénten sajeroning puisi patut tatasang ugi. Ring dija patutné bebaosané utawi pepacané majanggelan. Rikalaning majanggelan punika, sang sané ngwacén puisi polih galah anggén ngatur napas. Ring sajeroning basa ibu, manah titiang sampun kelih antuk cayané. Keborbor suksman titiangé antuk cayané. Titiang manggihin pribadin titiangé. Titiang magubugan ring masyarakat, terus masemetonan sareng sawitra. Ida dané sané wangiang titiang. Mangdané dangan ngwacén puisi dados nganggén tata titiné puniki. Kapertama, wacén murdannyané raris pangawinyané. Kaping kalih, naskah puisi sané kawacén sampunang ageng kantos nyilidin prarai. Kaping tiga, ritatkala ngwacén dados ngadeg, dados malinggih. Kaping pat, ri sajeroning raras nganggén cecingak pinaka jalaran nyihnayang wirasan puisiné. Kaping lima, tugesang malih anggén tikas tangan utawi tetanganan. Ida dané sané wangiang titiang. Iwau sampun aturang titiang sané patut kauratiang ritatkala iraga ngwacén puisi Bali Anyar. Inggih, sané mangkin durus piarsayang imba ngwacén puisi Bali Anyar saking Luh Yesi Chandrika. Nyawan lan Buyung olih Ki Dusun. Telaga ening ngempu bungan tunjung. Anyudang blabar mawanti-wanti. Tunjung asri nyanding bebangkan ibi. Ngenyudang manah nyawan lan buyung. Nyawan nyuun ambekan. Buyung nguyeng angkuhan. Ambekan nyawan, yadin selid, yadin sanja, sarwa pedidi, ngulati bunga muponin madu. Angkuhan buyung, selid ninggahin bangké, sanja ninggahin banten. Sarwa dadi ngulati bengu muponin tatu. Petapan nyawan, petapan buyung, pada adung makejang puyung. Samelung saihang surya. Bali olih Yudapani. Tabuh solah lan wirama driki masikian. Idup kaidupang antuk dasar manah suci. Suara bajra Ida Pedanda, malarapan wéda-wéda. Juru kidung matimpuh ngidungang warga sari. Sakadi maayunan ring muncuk-muncuk penjoré. Magejran ring oncer canang sari. Lebur masikian tur dahating ngulangunin sajeroning manah. Buin pidan tiang liang, apang liang dini. Di tengah-tengah oleg Tamulilingan. Ngiring mangkin, sikiang ragané. Nyegjegang warisan leluhur sami. Mabalek sumpah ring manah soang-soang. Anggén senjata dahating sakti. Pacang warisin oka putuné ungkuran. Seni budaya kasucian leluhur wantah katuju. Buin pidan tiang sebet. Apang sebet dini. Katembangin pupuh Smarandana. Wénten ké becikan ring idup pasukadukan, selunglung sabayantaka, ngulangunin suaran suling pangangon, bajang-bajang nembang ngalih saang. Semar pagulingan di jaba pura. Wénten ké. Buin pidan tiang mati. Apang mati dini. Katerang kakawin prihanteman. Ida dané para pamiarsa sané wangiang titiang, iwau sampun kapiarsayang indik imba ngwacén puisi Bali Anyar. Mogi-mogi wénten pikenohnyané. Titiang nénten lali nglungsur agung rena pangampura, yéning wénten basa basitan titiang sané nénten munggah ring kayun Ida dané. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.